Udah itu udah dibayar tadi. Udah tenang. Ini nggak tahu itu berapa banyak saya minta dibikinin. Pak Yani kemana, Pak Yani? Udah itu udah dibayar tadi. Udah tenang.